إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lenki taratanga, February xason bita karagandi, sinin ga 2019. Ora xa ɲille taxunu xadi katta darsunga, insha Allahu ta'ala, Allah barkenda konnanciraxu. Wa Allah ɲagana subhanahu wa ta'ala, Allah ganda golle kerago dangan. Futunde ngana kite noxo be, Allah subhanahu wa ta'ala, ayani kamal mutlaq, ana yampo maxa, o futunu fini noxon. Allah ganda yampo maxa. Toxo yogo Allah maxa wa yangati ken toxo yagana Al-Ghafurun, xafarndana xore. Ken bakati yelle Allah gana yampo maxa odo saranondo xaramoxon. Alqur'ana ke barkinga Allahu azza wa jalla ganda yanqandi o kanunga aro muslimon kanun ci komanten. Insha Allahu ta'ala wandangana suratu Ghafir. Bi awnillahi ta'ala. Ayan kontinga 34. Kenya? 34. Aya. Naam. Aqra. Iran. 34. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان. ولقد جاءكم يوسف. Allahu azza wa jalla daru digamenga sigo maxa noxu be, kenni mumin al Fir'auna xibare. Sere kebe ga tongondi geli Fir'auna soro ku noxondi ti Musa yi, xa a di limanan ka walla ga na huxunde intatu. A gari a ga da Musa do Fir'auna digame mugu me nanti coca congi me na xanga me hutulle ma o digamen. A ri digamura ke a ti xa na xa sere ɲa karni ke nga ti kamanni Allah. A ri katta xa do dalilu xullu ɲalli nan gari xa kamanga gelli garante ɲaganayi a gare ke problème na yi me a kamma. Gellangane tongunte ɲagani a ga kebe konno ke ɲogona xa kitana de. Ken bakati mumin ali Fir'auna a kontina ti a di sorondawa. A ti lenki kundu marenga xa maxa bangante ɲiki yaxen kamma. Xa ko xallawa o ku tangana bakka Allah yangan xatanga bire kebe a gana ri kattoya. Digamen kontima Fir'auna ga nta xarini a ti xa ga da kebe wari nke ma kinga de. Nke nta xa kandana ho xa ga nta kille teremonten bane. Mumin ali Fir'auna a yille digamunu a ti ncoro a ga dawa ŋutu xadi. Nke ŋa kanna xa kamma jama kahumanten ncoron xallemme maxa kita. Xo Nuhu soronga, ado Adi ganko, ado Samuda ganko nga, ado hibinu gabo ku falle. Allah nta tuɲangundi da muruti komonga de. A ti e ncoro nga kanna xarani kotanga. Gangunden kotanga ken kota xoteyen de. A kota kebe xagatini xana xa halle koy na ŋuru xa xaranta wurnu. Sero seren taxa dangani hibella xa kisini bakka Allah yanga xatanga. Allah ngana sere be toxo sankon noxoni kandanda anta kitana lenki kundo a ti. ولقد جاءكم يوسف. Batu Yusuf ri katta xa ya. من قبل. Musa kane, Musa bille gar Yusufu hinalli. بالبينات. Ado dalile ɲalli, ken pakati Musa, Yusufu daga halle ani Musa gari. فما زلتم في شك مما جاءكم. Harsa xa ma giri xa ga sikkan noxonni kebe gari katta xa yi. به. Musa do kebe gari katta xa yi. Harsa xa do sikkanga hinna me de. حتى إذا هلك. Ma Yusufu ganta aya, فما زلتم. A xa ma giri في شك sikkan مما جاءكم به. Yusufu do kebe gari katta xa yi. حتى إذا هلك. Ma Yusufu ganta xa fatini. قلتم لن يبعث الله من بعده. Xa ti Allah nta xeyindindi fareya, Yusufu ken palle kita fare tana nta xarni. رسولا. Fare tana nta xarni, Yusufu ken palle xa da kiya ko. كذلك يضل الله. Alla dali kundu yimme yani Alla ga seren cankondini. من هو مسرف مرتاب. A ga n toxo sankon noxoni kebe ga ɲa xemperandanŋe ya murtabun sikkanta yemme ga ni. الذين يجادلون في آيات الله. Soro benu ga fadamalle maxun dabari na kutanden dabari Alla ayanun di. بغير سلطان. A ni dalile su nti maxa, hujja nti maxa. آتاهم. I ga da ken kini ya nangiri Alla banŋen ŋa. كبر مقتا عند الله. Ken ni junubun po xoore ya nangiri Alla banŋen ŋa de, butte xote ni ken ŋa de, sere be ga Alla kafinun garanin. وعند الذين آمنوا. A do ken ni butte xote yi soron xa banŋen ŋa ku benu ga tonŋoni ti Alla. كذلك يطبع الله على كل قلب. Alla dali kundu yimme ne Alla ga bexindini ti sankondinden ŋa, sondome su kamma. متكبر جبار. Sondome be ga dundaren ŋa, a ga du xoroni bakka tonŋun mugunden ŋa, jabbarun xallan xote ga ni. وقال فرعون. Firawunu ti. يا هامان ابن لي صرحا. A ti i ministre ndangana ga na Haman, vice président be ga maxa ta da ɲamari, a ti Hamanu. Nga hebe ko nan dangan ke digame su gabo. ابن لي صرحا, an na kompo gille tagindangan. لعلي أبلغ الأسباب. Ami wad nakkiye ti kinga sababun ŋa. أسباب السماوات. Kampa do ɲeri sababun ŋa, nga kille kitene ti nga daga na katta kampa do nga moxo be. فأطلع إلى إله موسى. Na yingi katta Musa kaman ŋa, a tana kompo gille tagi yin ciga sege ti kinga katta Musa kaman ŋa. وإني لأظنه كاذبا. Ken da jigin nanti Musa kundu, a na gelli garante ɲa yi. وكذلك زين لفرعون. Alla dali kundu yimme no ga yambangundi Firawuna dangan. سوء عمله. A golle ke ho bure ke ɲa ɲamba ya gon kan na wari ho siren ŋa. وصد عن سبيله. A da koppanden dabari bakka, na soron koppa bakka Alla killen ŋa. وما كيد فرعون إلا في تباب. Firawuna heren peti fofo ya ga nta halaken do xasaran banande. وقال الذي. Seren ti. آمن. Kebe ga tonŋundi harsa mumin ali Firawuna a kontine digamen ŋa gadi a ti a kebe ga tonŋundi. يا قوم اتبعون. A ti en coro xa da warri n batten ŋa, xa na wardo Musa batten ŋa. أهديكم سبيل الرشاد. A na xa kanda killen po telenŋonten ŋa. يا قوم. A ti en coro. إنما هذه الحياة الدنيا. Innama duna do ke birantaxu kundum. متاع. Ken daxallen katu fo ya xa wuyinu ko wuccen banenta. وإن الآخرة. A laxara kotan ŋa, laxara bire. هي دار القرار. Laxara bire ɲa ni sabatiyen kan ŋa, a ya ni bire dumanten ŋa. من عمل سيئة. Xa sere be ga na golli bure ɲa golli. فلا يجزى إلا مثلها. An indan tugana fofo ya ga nta ti golli bure keme, الجزاء من جنس العمل, tuga donni gollen nonen ɲa de. ومن عمل صالحا. Sere be ga na golli siri xalasin tongolli. من ذكر أو أنثى. An kaman ni go ɲebe walla ɲe yaxare ba. وهو مؤمن. An ga ni golle ke debarini haqa de an tongondinten ŋa ti Allah. فأولئك يدخلون الجنة. Kun kamannu ŋa ro no arjanna. يرزقون فيها. I warzaxana arjanna ke noxon di. بغير حساب. Korosinde su nta ra batten ŋa, fofo ga ni arjanna neema ɲa yi. I wa kitana arjanna ke noxon di. Yogonu ti يرزقون فيها, i warzaxana ti arjanna ke noxon di ti Allah ŋallalle maxun ŋa. بغير حساب, korosinde su nta ra batten ŋa, رزقا واسعا لا حساب له, korosinde nta ra batten ŋa. ويا قوم. Harsa mumini ali Firawuna hay digamu de a ti en coro. ما لي أدعوكم إلى نجوة. Ha? إلى نجاة. Manni nga xa xilli katta kisiyen ŋa. وتدعونني إلى النار. A xa kun ŋi xilli katta imben ŋa. Ti Cheikh ke hadi kamara ga ni tafsir nda kore ke ben sarlo. Ti taliballe me su ŋa na ta xa jomme na xa ŋa. Xa na tafsir njoppa, xa na ndugutay. Amma fotu kita. Ke maga. An ga Qur'an tu moxo mangana tawa magara fotu kita genda an xotti konne. Sawa tafsir ndu sur. Woto ŋa ti ti sarlo ti lemine wano ti kinda Qur'an tu sire. So on tu kawande ŋa. Koy ya dimbi nanti na keliti. Tarti ko keken ke arda ila sokta. Idega, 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 mi ganta keni ke aya. Timbiki. Aga kiya kiya ti ويا قوم, ya n coro. ما لي أدعوكم إلى النجاة. Xa ken di إلى النجوة. Jon. Sheikh dati ati إلى النجاة. Lemen di إلى النجوة. Aga kato buna leme. Adna إلى النجاة, adna إلى النجوة. Ha? Soronga ka ta ka de. Ha? Ara sunda dimbi xa ke. A ko da lemine ke ta da garati wawu إلى النجوة. Ila najat. Wawu ke be a nan daxara, alfu maqsur ɲantano ba. Alfu ya sik wawu ke kam. Ha? Ken a da wawu ke xanundi bakano. Xa ken xoto daxara ti wawu ke. Ila najwat. Po, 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 po. Yo. Wawu ke nta konni. Ha, ken xoto daga dugu wawu ke batten. Awa ken baxadi da ti, i ti xirsinga kati xo mexe lemme. Hak! Madungi. Bo ila fami. Kena ti wa ya qawmi, e n curo, ma li ad'ukum, manni ngi ga xile najwatin, ha? Ila najati. Nga xara ila najwati kitawo. An ga ma yo korosi na sira, an na xara wawu kiya de. Iyo, Allah ga no le halan curon. Keta ila najati, an ga na ti ila najwati. Ken ba hasare tanayi, ken do digame kebe i ga me wutu, an digame ila najwati ni gundoye. Najwati ni gundoye. Ha? La, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Najwa kebe ano gundoye no. Wala, ke ta ŋa na ti yere, aro ken dagame. Ken najati ɲe, kisiye. Manni nga xelle katta kisiye ŋa. Aha. وتدعونني إلى النار. A ga ku ŋi nke xelle katta imbe ŋa. تدعونني لأكفر بالله. A ga ku ŋi nke xelle nan kafira wote Allah. وأشرك به. Na hillandin kaw Allah. ما ليس لي به علم. Tuwaxu ga nte maxa ti kebe ya. وأنا أدعوكم. A na nke harsa ŋa xa xelle. إلى العزيز الغفار. Katta raniyan tun kan ŋa xafarndana xorre ga ni Allah subhanahu wa ta'ala, ni nke wa xa xelle katta ke ŋa, xaw ŋi nke xelle katta imbe ŋa. An ga ti nda ko nda daaru taxen ma, daaru men taxen men jambure, a gullen pay ko nan xille katta imbe ngollu. Naam. لا جرم. Tongu, tongu, tongu. أن ما تدعونني إليه. A ga ku ŋi xille katta kebe kundu. ليس له دعوة. Xirinde sunta ken dangani. في الدنيا. Duna noxon na ha sunta yi. ولا في الآخرة. Aw laxara kota ŋa. Ay ليس له دعوة حق. Tongu xirinde ti. لا يدعو إلى الحق. Xa kun ta xirinde katta tongu de. إنما يدعون إلى الباطل. Xa kun xirinde katta gare hi xawu. Ha? لأنه يدعو إلى ترك عبادة الله. Bawane xa kun be kun, xa kun be xirinde katta Allah tanan bati, na Allah baten toxono ŋa. الإله الحق, tongun bat kamane xa kun be xirinde katta ke. لا ولا في الآخرة. ليس له دعوة حق في الآخرة. Tongu xirinde xa he hoyeti laxara xay. Ha? لأنه لا يستطيع أن ينفع أحدا في الآخرة. Xa xirinde katta kubina nda katta na sirenna laxara kota ŋa. فأمر الآخرة لله وحده. Laxara xibaren cina Allah bane ŋa subhanahu wa ta'ala. Naam. وأن مردنا إلى الله. وأن مردنا, o su sage ŋa kundu, a su na katta Allah, ليحاسبنا على ما فعلنا. Allah no korosi kebe o ga da dabari. وأن المسرفين. Kempiran ha? وأن المسرفين. وأن المسرفين. Kempiran dangano ŋa في المعاصي والكفر, Allah kuten do kafira kun noxondi. هم أصحاب النار. Kun kama nuɲeni imbe dun kono ŋa. فستذكرون ما أقول لكم. Harsa de mu'mina ali Firawna hadi gamunde. A ti, فستذكرون ما أقول لكم. Maxa gari hon cimma, maxa gari hontu. Awre walla maxa gari hon ŋari ŋa kebe konna xare ŋande. A to ŋunta ŋunda, ma gare, maxa gara warle. وأفوض أمري إلى الله. I xusa giribe kate. Giribe kate nanti xorna katu, xorna men karan. وأفوض أمري إلى الله. Nke wi n pinun cembendi katta Allah, n pinun firankini Allah. أترك الحكم بيني وبينكم إلى الله. N pinun firankini katta Allah subhanahu wa ta'ala. إن الله. إن الله بصير بالعباد. Allah ken ni ŋallana ti komo ŋa de. فوقاه الله سيئات. Allah da kisi hompo bure ŋa ما مكروا. ما مكروا. I ga marse ti kebe, i gonti da kare, a ga ti digame hompo ko leni kebe, Allah da tanga ken ko ta karninde ŋa. وحاق بآل فرعون. A yan kandi ti Firawna dunkonun kun a kota ŋa. سوء العذاب. Yangan katan po bure ŋa. النار يعرضون عليها. Imbe ni gi ballini jahannaba kamma. غدوا وعشيا. Soxoban do nelle ŋa. Jahannaba, yani Firawna dunkono i ga ro imbe ndi bane. I ga ro, i ga yole bana la dingi imbe no direct. Kodo so ini gombiniya, يعرضون عليها. Yani, i ga ballini qabra noxondi, imbe noxondi koto koto. غدوا وعشيا. Soxoban do nelle ŋa. ويوم تقوم الساعة. ويوم تقوم الساعة. Xa alxiyaman kota xa ŋa na si, ken ɲan kota su yi. أدخلوا آل فرعون. Hedi xa da Firawna dunkono xa di rondi. أشد العذاب. Yangan katan bo kote ya xa ni rondi no ŋande. Ken ni ke yanga kata bane, ken ni holle menye. وإذ يتحاجون في النار. Bire kebe, soro kuwa jahannaba lemmu ŋa, i ga me kuta lemmaxunu imbe noxondi. ويقول الضعفاء. Ayo, ken baxa digida, o ga sigi noqu be kunna gati, أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. Firawna do, a do ali Firawna xibaare ke ɲi me yere xone. Kamanen barni katta yanga kata dunkonu, soro benu yanga kata ni kitana. I ga na ro yinben noxondi, an ga na waro sere batte garanbinnen kamma, na ti xa da waro batte, نحمل خطاياكم. Bidiyan gollun kamma, xa waro me batte, xa ga me hinkintan batta. A xa sunda me jahannaba yinben noxondi, xa ga digan benu konno, kamanen pay kuɲa konno. وإذ يتحاجون في النار. Bire ke be i ga me futalle maxunu yinben noxondi. فيقول الضعفاء. Lampunto ku benu ga i do sere xoro ku batte ŋa, i na ti. للذين استكبروا. I na ti yimmanka xoro ku benu ga du xoronini. إنا كنا لكم تبعا. I na ti o kuɲa xa dangano, o kuɲa xa batte de. كنا نطيعكم في الكفر. O kuɲa xa batte kafira o ke noxondi de. فهل أنتم مغنون. Yala xa kunŋo, xa ra wa i na ɲontondi. عنا. نصيبا. نصيبا. Xa ra wa o taxe gora ga na yonto bako kamma ba. من النار. Gelli yinbe ke noxondi, yinbe ke noxondi har xa ra wa hari moɲere ga na yonto bako kamma ba. Toxi buccini ni ne ken na mo ka bo ko duna noxondi ku i na xa batte. Aha. قال الذين استكبروا. Ku benu ga ni manka xoro ŋa kun xa digamu i ti. إن كل فيها. O ku, o da xa kuncu, o su wa yinbe ke noxondi mene. O kat no na baka xa kamma kam. O ku da xa kuncu, إن كل فيها. O كل tanwinin. O ku da xa kuncu, make. O ku da xa kuncu few, أي كلنا في جهنم. O ku da xa su yinbe hay, yinbe, o ku da xa su hay yinbe gano. O kat no do baka xa kamma kam. Xo bane ŋa na singa ŋa, bane ŋa wurire ŋa. Xa na kadi mine, xa, o ku da xa kuncu hay yinbe gano. O ku kat ni yondo ina xa kamma kam. Ku wa la samanta, ila la samanta ni ame kota. إن الله. إن الله قد حكم. بين العباد. بين العباد. No, Allah yontondi ko, i ko mum, Allah kiti ko mondo mina ala, a do kurti mbe no, a da holu dinga arjanna. O kat mande bara. A kiti ya de, kiti en ka kare nyime. Allahu akbar. وقال الذين في النار. Soronti ku benu ga yinbe ke noxondi. لخزنة جهنم. Keta i minu ga da, i ga dalla, man xana meme kite, i ga ma sigira kite mima. I ti lew katta jahannaba xarlenti kana gan Malikiya. I ti Maliki dangani kebe ga siki jahannaba kamma. A ti, i ta dangani. ادعوا ربكم. Har sai hinna jala mata i ga kamma de. I ma xala siyasa de, antoro i ga ادعوا ربكم. I ti i ga da xa kaman xiri. يخفف عنا يوما. A na ni wondi o baka, o bako kamma kota. من العذاب. Kota yangan xatana ken mo kamma, dan mari ga xa kamma. I ma ti o kamande, i ti xa kamani. Ken bati, i ti Maliki ni jaabe ke digame ya, nanti, xa na xa kaman xiri, a na daga, a na yanga xata, har kota bane yanga xata bo kama, i ti wujine sine ŋari na. Maliki diga, i kun digame ke na ko kota me aro na jaabe wujine sine. Laxara wujine sine, ke ɲa ŋari na. قالوا. I ti. أولم أولم تكن تأتيكم رسلكم. Dalil, jaabi ne ke ke. Geti xa kun ma ɲa, xa faru ŋari katta xa ya. بالبينات. I do dalilu banganto ŋari katta xa ya. قالوا بلى. I ti en ke harun le kattu ke. قالوا فادعوا. Ken ba da malaikanu kuti dangani, xa xirindi. فادعوا الله, xa men Allah xiri. وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. Malaikanu ko ra ke ko ira nanti, أولم تكن تأتيكم رسلكم بالبينات. Gedi Allah faru mati xa di dallo gollo ŋari ba. قالوا, imbe dun kon di bala i ti ahankay Allah faru le katu yo dalili ke. قالوا, ken palle, malaikanu kuti dangani kita. Xa ga saga nanti Allah faru li, فادعوه, xa men Allah xiri. O ku dalla gangu na de. Xa, aha. وما دعاء الكافرين. وما دعاء الكافرين. Kafirin kin xa xirinde ma ya fofo ya. إلا في ضلال. A ga nta sanko da on bane. Xa haqqilla xa hu, xa hu, xa hu, xa hu, anta hosirum. إنا لننصر رسلنا. Allah dale o ku, wallahi mo go do farunde ma. والذين آمنوا. A do soro binu ga tongondi ti faru ku ya. في الحياة الدنيا. Duna biranta o ke noxondi. ويوم يقوم الأشهاد. A do kota me shedanu ŋa na sikki, أي يوم القيامة الذي يشهد فيه الرسل على أقوامهم. Kota me faru ŋa sikki ga shedin na goni faru i soron kam. Ya يوما. يوما. Kota ɲini ken kota ya. لا ينفع الظالمين معذرتهم. Zalimi kafir lo jurunta anta hona hana. Nanta lo jurnya kono. Ken ni lingonta, kente lingonta o. Kenta ho sur lo juru, an ga na ti lo juru. عذرا أو نذرا. عذرا أو نذرا. Harano lo juru ŋa na ntaw tu saka ke. Lo juru ga nta maxa. Saka lo juru ga nta maxa. ولهم لعنة. Langande ŋa kun kama lahum, Alla langande ŋa kun kama ni xata bakki ne manga. ولهم سوء الدار. Kampo buren na kun kama nu ya le kaman kota ŋa jahannaba ka. ولقد آتينا موسى الهدى. O kininde Musa wala kande en kin Musa Tawreta kitabe wa fiya. Awa Tawreta kitabe ne xa kande ŋa noxondi. وأورثنا بني إسرائيل الكتاب. Ora Bani Israila kan ko ŋa o ri xeni kitabe ŋa, Tawreta kitabe ora kiniya. هدى وذكرى. Kande ŋa kitaabe ke noxon di, a do finkonŋe ŋa noxon di simmandinde. لأولي الألباب. Soro benu haqqila xorongiya, kun kamanu ŋa simme ti kitaabe ke digamu ŋa de. فاصبر. Muhammadu, an ken nan cebari hilla kapanu ku toran kamma de. إن وعد الله حق. Alla ga da ɲina ke be raga da, xannu ku be raga nta bayini, tonŋu ɲen. واستغفر لذنبك. An ken na yaxe muran junubu ŋa, an na xafare muran junubu ŋa de. وسبح بحمد ربك. An na subhanallahi ko nda bartan kaman tigande ŋa de. بالعشي والإبكار. Soxoban do nellen bakati ŋa, مساء والصباح. Soxoba a do nelle an ken na subhanallahi ko nen gabon. إن الذين يجادلون. Soro ku benu ga futunde lemmaxun dabarini. في آيات الله. I ga futunde lemmaxun dabarini Alla kayfini ku noxon di. بغير سلطان. Ani dalil o dalil nti ma, بغير برهان أو دليل. أتاهم. I ga ken kinniya. إن في صدورهم. ما في صدورهم. Ho honta kun kamannu sondomun noxon di. إلا كبر. A ga nda du xora xo mbane. Yogonu wadi harangana dalil xulle xulle dungara o kebi sondomme ke di. Interu yandi andalle ke. Ntaru yeda. Soro wa de kunga ando kunga na me hurale hari angana kuri danganiya. Ko wara qisa ngora, gusro fili. Bayandi sugo ni bayandi yelingen. I daga me ganta kina kampi ati no, har ngana kampi kike ma sugo yende. Nati xallan kota wala yin kirkiram. Xallan kota ko nyimme ati, إن الذين, soro ku benu, يجادلون في آيات. Ergin nunga yego anda diga men ko ti gatin ti Nuhu an punga su yuwa. Anke yogon telle wa, yogon telle duwara dingira do, wallahi ha. Nki gana tinna ken jaabi do ngani kundu. A hay diga min yalla kan kombo kawante, anta du ni maxa. Bo, anta fam. Ti wora mugu nanti, wo har Qur'an wanti, ti Nuhu an punga su yu. Xa mi ma ti Isa ma kara, Isa kamun noxon. Anti mana ki subha wala. Ha? Wali. Ke subha bure, bure, bure kum. Ti Nuhu ne Isa ma kara, ndi Isa na kamun noxon. Ken guna, Isa ga hinna kamun kirawo. Isa ga ma kara. Ken na bu Nuhu wi. Est-ce que ali kemi wartuna? Ha? Ko Allah ke jabini. Subha nya ke, subha bure. Na suron chondo mun juxu jaxas na Qur'an sura gar na jaxas jaxas suron maxa. Awa ken nya ke guna an kelun to de. Nta daga nde xaga maxa moxon to xaku. An bay salli go an kafir manga ter. Bosu faran ke ni kemen de minyana. Farno sahabanu ngar gan dingira go ti, i tana Allah ɲaagi dangani, ana jongindi honyi xare, ko i xa kafirun jongindi homme. Awre Allah tanambati honyi. Mboke kun subha ɲe. Allah da xa kafir, xa kafir xa ko sokun xanda xa ma tubi. Nda daga, nda xoto, nda hiki, nda ki hiki xoto, nda maxa, nda daga ki diga wara. Ke fikira bo gancho me lew, lew, lew. Isa biren ta ɲe ɲa an kamma, Isa sege ana kammu en xonni. O diga men na ɲe dungo ɲa kamma, selu ga biren ɲe kamma. An ke dilona mani ko ken xonni. Ha? Sinnan jabarri. Keni kono, إن الذين يجادلون, soro wadi kunnan futolle ma في آيات الله. Allah kafin no do ku grand place yogo ma frontière ke, o wara gano wadi. Sere wal no ma gano wadi. Aro shubuhan dambe ki solin. Anke nga tu, sufiya anke. Andare ana subuhanu ɲalli de. Bo ko andare ngi gani kale, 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 kale maxa. Bo a daga famu nanti i di ngiran taxami woni. Ana ɲena, ana nun njoro kono ngi gan tawta nari. Yo, ngi gan tawta nari. Yo, ken kunca ndambo ko ngana xa maxa dingiranga. He? Axa maxa da xata wallahi ma xotana. Abari, amari ni ini ku ni ini kata kun suba ndambo. Ni ta ta ko ke. Suba ni na, anga yoni i xale ki ko ngana tanga ka wala kinya ka mo. Ina ko suba marti kun ampara ki. Suba nya he problème. Ina ri ina ra takini be. Anga ma fami. Ina ngiri ina, ina su jaxas jaxas na ma. Subu han gabe gabe na su. Ngira ken do angali, ngira ken do patti be no. Ngira ken do be ko su ga, ga ho be ritini. An ɲa tan nan kawa kita, ina ri xalle ke, ina to ya, Allah te baka. Sunda ko aya go Qur'an ko ne Allah da ken ko atta gabe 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 nga kingan mo huwa ala kulli shay'in qadir. Imal ndenna kiyare lagu lagu ande an gana nokko ko so angati ko nan dan nabi metra ndarni kem maro soro nyin ko langa. Bo sangana ko itima o huwa ala kulli shay'in qadir. Tella ro ho hudanan. Allah gada ko nanti angat lada Allah da honda bare na kon kempe kempe na ko. E gad ni kebe da kempe na ga kenda kenda na. Anta ko an wacce jiki ki sus. Ken bagari da an ga ma moxo dina o jaxa si xoto ɲarna maxa an garta bakari. Sunda an dungana mene an ga ma to an ga ma sunna ko mun tel gasiri. An ken daga tangara bane. Non, non, xara ke bane manna sunna ko mun ɲa tel ina dina ke ba ina bangan daga. Kiya Muhammad ibn Abdul Wahhab ga da kitabe ke dabar matin din islami ke. A ga ta usulu salas ke dabarni. A ra fiqan karnai. Ar kashfu shubuhatullah. Kashfu shubuhatu ke sere sun xawanna kentuwa. Shubuha gabe, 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 gabe ne gi jaxasi, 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 Allah nti bakka meno. Ike jaxasi. Yo, ken baxari da, an ga na hoyndi na te wa huwa ala kulli shay'in qadir. Etel sigi do ke. An ga di ba Allah, an ga di ba Allah, Allah ho ho dangane. An ga ta ke bannoye. Xa kita pourtant Allah na ho kale, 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 yero, ara sigira, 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 yero ho dambe. Ah, kin Allah ga no leran tulu. An ga na ɲaxali ke da, fare, an ga da ɲime ke sirande. Yo. Ke ya an kama, manhaji ke. Yo. An ga na manhaji ke, fare manhaji ke, an ga ke bale. Kiliya. Lutu kiyen xibaare ŋa, voilà. Irinta mangani killu, a ɲa ti, Mamadu Allah gara hoy kari, ke yigon toxo gara kari. A hay ken sortu Baqara noxon. Wujerani ba. Kebe ga tawa dangini, a ha kari, a haren pa karawo. Hangana ti, ay, ndalla la hola, amma ma Allah ma wujera kare gara birandi. Amma ko. La ilaha illa. Awa anta siga tana. He, anta ko kunde. Awa an ka hiya. Kuma ayo shubha tanari. Yo, Allah ga no leran ci. Keni, innal ladina surubinu yujadiluna, i ga fada mallen ma wona fi ayati llahi, Allah kafin non bi ghairi sultan, dalle sunti maxa. Atahum. I ga kinkinniya, xa, maxa danku, in fi sudurihim, ma fi sudur, laysa fi sudurihim illa takabbur wal ghurur. Ho honta kun kamanu sunnu mana ganta du xora kundo du dundara kuma. Ma hum bi balighihi. Ma hum bi balighihi. Allah ti i ra nta ken bo kiyani, kebe gi sonno me ke du kunde, shubahanu kubinu gi mawe. I ra nta kiyana, bi mana i muqsad mana Allah no ronkari. I ra nta kiyana ken baga de. I ra nta yi. Fasta'idh billah. An ken na tange mura na bara, na bara, Allah na sare kina. Sebe na tu shubaha an ga nta mo tay. Ti a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innahu huwa as-sami'ul basir. Allah kundu mukana yen Allah ne, Allah subhanahu wa ta'ala. La khalqu as-samawati wal ard. Kanpato ɲere taganden ŋa, kunaro ɲanpato ɲere taganden ŋa. Akbar min khalqin nas. Kunya taganden xoteni nan xoto soron taganden ŋa de. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Xa ga nta adamarenmen po gabe ŋa, i nta ken tu de. Wa ma yastawi al-a'ma. Hinkinte, ay, kafiri. Wal basir. A do ŋallana, yani mumini, i ra nta ɲeru. Walladhina amanu. Soro ku benu ga tonŋondi. Wa amilu s-salihat. I ga da golli siri xalasinton golle Allah bane dangani. Walal musii. A do hiburu ɲaŋana, ya do kurawa ɲeru ba. Annati i ra nta ɲeru. Qalilan ma tadhakkarun. Ke, honna loxo sere be ga simme de kinŋa de. Inna as-sa'ata. Alxiyaman kotan pay kundu. Atiyatun la rayba fiha. Li ho ɲeni sikka suntari yen noxo nda rini xa de. Walakinna akthara an-nas. Xa hadamarenmen kafirin po gabe ŋa. La yu'minun. I nta tonŋoni ti ken diga mena da alxiyaman kota waran sigi. Bil qiyamati wal hisab wal jaza. Tali xiyaman kota do korosinden do tugande. Walaw amanu bi ayatina, bi bayinatiha. I ga ligan tonŋonte Allah kafinin wa adu laha al iman. Ga i parandinde debarini ken danganti limananka wala amalu saliha, lakana khayran lahum. Wa qala rabbukum. Wa qala rabbukum. Axa kamanti, ud'uni. Xadin xiri. Astajib lakum. Awa nan ɲi maxa da xasu toronga do Allah toni xiri, maxa tampide. Inna alladhina. Soro benu. Yastakbiruna an ibadati. Soro benu ga du xoroni na, i ga nta duŋe i ke Allah xille, i ga nta duŋe i ke Allah gangunu, i ga nta duŋe i ke Allah batta. Sayadkhuluna jahannama. Na kulloni wajibi, min ga da kulloni, sinu ŋari bane wajibi yen. Wajibi mu ga da kun kaman londi. Dakhirin. Jahannama noxondi, i roxonton kamana adilla. Loxoyen po xore xore ŋi kamma. Allahu alladhi. Allah ne tunka ke ya. Ja'ala lakumul layla. A ga da wuro ɲa xa dangani. Litaskunu fihi. A ga na ntenku ɲi wuro kene wane, a ga na tuma gelli kiyen tampiyen ŋa. Wan nahara. A da kiyere ɲa xa dangani. Mubsiran. A da ke ɲa xa da ya xa wori holli ta'lamu fihi, a ga na hinun du ken noxondi. Wa tabhasu an rizqin, a ga na warjaxon murkondi, wa taqdu shu'un hayatikum. A yani ken baxadi xabiran taxu ke ali halanga xa na kuntu. Inna Allah. Allah. Lazu fadlin ala an-nas. Allah ni fasangunte dunka hadamarenmu ku kamma. Walakinna akthara an-nas. Xa ga nta hadamarenmen po gabe ŋa kundu. La yashkurun. Anta Allah ni man kufan. Dhalikumullahu rabbukum. Ku su tagandan ni Allah ya xa kama keni ke. Khaliqu kulli shay. Fofo su tagandan ni Allah. La ilaha illa hu. Bati hontana bati sakkane kome gani illa hu. Illa hu. A ga nta Allah bane. Bi mana bati hontana tongun bati honya gani a ga nta Allah bane. Fa anna tufakun. Manne xa ga koppene bakka Allah limanan ka woke xa tele kata garenga. Dalilun jikken palle. Kadhalika yufaku alladhina. Aha. كذلك. Kundu yimme yufaku alladhina. يؤفك الذين. Yemmun xa koppe baka limanankaxun ŋa. كانوا بآيات الله. Kun wa yi ti Alla kafini kuyi de. يجحدون. I ga yi na karin Makkanko ku bane de, surun xa ɲi ki i riyen kane, i xa ɲi kundu de. الله الذي. Alla ni tunka ke ya. جعل لكم الأرض قرارا. A ga da ɲi ɲaxara ŋa sabati dingira ŋa, xa ga sabati na noxondi. وسماء بناء. A da kammu ɲaxara bipparen, وجعل السماء من فوقكم كسقف الذي يظلكم. وصوركم. A da xa giya. فأحسن صوركم. A da xa giya moxon laga na sirondi. ورزقكم من الطيبات. A da xa warjaxa gelli honpo sennen ŋa. ذلكم الله ربكم. Ku su tagandan ni xa kaman ɲa Alla ni. فتبارك الله. Ay me a dunu wa de, a ti Alla xeerin nan jidinta. رب العالمين. Tago honun cu kaman ni Alla yi, جل في علاه. هو الحي. Alla ni tunka biranten ŋa. لا إله إلا هو. Bati hontana bati ŋa tunŋu a ga nta bane. فادعوه. Xa da Alla bane xiri. مخلصين له الدين. A xa na xa dinan cu xalasinde Alla bane danŋa ni. الحمد لله. Tigen ŋa Alla danŋa ni. رب العالمين. Tago honun cu kama. قل. Muhammad, an nan ti. إني نهيت. Nke i di n kaba. أن أعبد الذين. Na yemmun ɲa batu. تدعون من دون الله. Na yemmun batu xa kun ga kubinu xilli gelli Alla tanan ŋa. لما جاءني البينات. Bire ke be dalli xulle ŋa ri katti ŋa, من ربي. Nan giri n kaman ŋa, lan daxa yelle katta ho bati ŋa, ke be ga yi ti Alla yi. وأمرت أن أسلم. I di n ke ɲamar na du xaya. لرب العالمين. Tago honu ku kaman ɲa daga ni Allah subhanahu wa ta'ala, n ke na du xaya ken ba daga. هو الذي. Alla ni tunkan ŋa. خلقكم من تراب. A ga da xa kun taga bakka doren ŋa, a ga ni خلق آباءكم آدم من تراب. A da xa haba Adam, a da taga bakka doren ŋa. ثم من نطفة. Sage a ri tagande ɲa kita bakka mani ɲa noxondi, ثم خلق ذرية آدم. A da Adama renmu laga ne taga bakka mani ɲa noxondi. ثم من علقة. Sage a ga giri mani ŋa a ri foro jonginten ŋa. ثم يخرجكم طفلا. Kamanen da xa tage moxo laga na timmande xa saxanu lenga noxondi, ثم يخرجكم طفلا. A na xa bugande xa tugunnu le, an buccinne, a na bugande ma noxondi. ثم لتبلغوا أشدكم. أشدكم. Sage puro na xa kiyeni xempan ŋa, an na bire, an na semben kita, an na maxanban xoten ŋa. ثم لتكونوا شيوخا. Sage xa na ɲa xirsun xa gadi, أي كبارا في السن. ثم لتكونوا, sage puro xa na ɲa شيوخا, xa na ɲa xirsun ŋa. ومنكم من يتوفى. Soro wa ga noxondi kun na xusa fati. من قبل. Xirsa wo ke kiyen kana, wo na leminan fati. ولتبلغوا أجلا مسمى. Wo na honu raga, wo na puro wo na kun kiyandi sati ŋa, a ko ni tegan na kun ŋuyu ngilloni na uyu gille mbire ke noxon. ولعلكم تعقلون. Ke su no mane puro xa na haqqile kita, xa na nanta Alla n katta fofo da, xa na tongoni taye. هو الذي. Alla ni tunkan ŋa. يحيي ويميت. Alla n birandindi na ayan karini kusu, Alla ay sembe ko inde. Aha. فإذا قضى أمرا. Alla na hira kutu, a ga na hira muru, إذا أراد شيئا, a ga na la hina ɲa. فإنما يقول له. Diga nga be ndira bate walla moxo soro ni gabe a ti ni ken po dangani ya. كن فيكون. Ɲa, a na xusa. فيوجد فورا, a na kite na ya jiwe ya xema. ألم تر إلى الذين. Muhammad, amma wari katta soron ŋa. يجادلون في آيات الله. Ku benu ga futan lemma gonda barti Alla kafinu ku noxondi. أنى يصرفون. Manni ga koppene, كيف, manni ga koppene bakka Allah subhanahu wa ta'ala limanan kaw kede. الذين كذبوا. Soro ku benu ga garandindi. بالكتاب. I ga da Qur'ana kire ga na garandi. وبما أرسلنا به رسلنا. A do kebe o ga do farun xeti ya gelli kitabu samawiyan binu ga yanqa halle. فسوف يعلمون. Ku binu ga garani tay mi garatu de. Alla ga runga yelmo garani yemme la garanga yelmo. إذ الأغلال في أعناقهم. Bire kebe o ga na xogo munga, xaru ɲeni ba. O ga na ri i xannunga. والسلاسل. Wa salasala mexen ceni no wana kulli xannunga. O, ha. يسحبون. I gi kuruntunu. في الحميم. Hamima jinten noxondi, o gi kuruntunu, hamima jinten noxondi. ثم في النار يسجرون. Sagiri daga imbe ke noxondi xamina, i gi ragana, i gi buyini no ngana xamina. ثم قيل لهم. Sage ken palle i na ti dangani. أين ما كنتم تشركون. Honna minna xa ga hilla kapu ku bende bar kayni Alla yi. I xa. من دون الله. Gelli Alla tana hilla kapu honu kuna minne. قالوا. Ken palle jahannaba lemmu nga yimbe ken gondi i ti. ضلوا عنا. I na ti sango bakko ya mini wonta hari nuquti mi fan. بل لم نكن ندعو من قبل. I na xosa kute, i na ti o kuma yi xirini lenki kane. شيئا. O kuma yi ho ho xili lenki kane. A xati i sango xa yi, xa yele na xa ma yi ho xirini. Kudi amu hili kape me kam. Doro. Iranta kape me. Garande na kuna tusur. I ti o ko, o ko batte, o kori wala de. Ay, i le na, a, kendu hemini, o ma yi ho xili. كذلك يضل الله الكافرين. Alla dali kundu men Alla ga kafirin to ko isan kon no ni mo kedde. ذلكم. Andi ro inga jahannaba kundu, a sabu nga. بما كنتم تفرحون في الأرض. I kungani, i ga ɲaxale ɲana ɲeki ya kama. بغير الحق. I kontan nan ɲaxal nan pata bugu meri ɲeki kamane tongu su kamma hedin. وبما كنتم تمرحون. Ken ga kamma ga dane ayon kinu qasahante. وبما كنتم تمرحون, ado i ga sangana, i ga tolin tawunu, i ga sugle dunan xibaare ke battinga, Alla battinga kam. وبما كنتم, ado xa ga ni تمرحون, xa ga sangana, xa ga sugle do dunan pin battinga, laxaran pin karanga. ادخلوا أبواب جهنم. Awa, Alla di ke ɲa sababu xa ga ro embendi. Sasa xaro a ti jahannaba holla kunga. خالدين فيها. To kanun ya jahannaba ke noxondin. وبئس مثوى المتكبرين. Taxu dingira mono dundarun taxu dingira nga ya jahannaba. Alla ga no tanga bakay. فاصبر. Muhammad, an kinna ɲa sabara na ita. إن وعد الله حق. Alla ga da xannu bire ga ti kafir ɲanga xatanga kenni tonŋu ɲe de. فإما نرينك بعض الذي. Gello ngana ngarni honɲo go yambiran taw ken gondi. نعدهم. O ga da kafir ku ɲina ti yanga xata kebe o gana ngarndi ya, o gana hoko yanga. أو نتوفينك. Walla ga o ma ngarni ho dun, yani ambiran taw ke wala ga fatindi. فإلينا يرجعون. Maga ho ho simma, ay susu kato go yilene kato go Alla yanga xata ke dabayin. ولقد أرسلنا رسلا. Alla dali o xeyni ni faru ya. من قبلك. O da farun ke anke Muhammadu riyen kane. منهم من قصصنا عليك. Haru yogo no da kun qisan kwanda ni Qur'ana keno no ko Nuhu do Ibrahima, Musa do Isa do kun tananu ngam. ومنهم من لم نقصص عليك. Honu xawa do ma kun kwanna ti Alla da kamiro tampille wujun naxati annabi ɲimme. Xey faru kamo sikki tanji kiro soro sikki. Ku susu i suri ɲege an kamma ga xirne kata Alla dina. Xa Allah subhanahu wa ta'ala tampille soro karga toxongo Qur'an kino. Naam. وما كان لرسول. Anta wa fare su dangan. أن يأتي بآية. An na leti kafinga, mu'jizanga. إلا بإذن الله. A ganta te Alla dunya. Ti kiya yan kanci wa ɲedo maniya. Makka kafirun ɲanda muru fare maxa nan ta leti kafinga, hibi ga koy nanti annabi jimmen. Allah sale ayati. وما كان لرسول أن تقف دنا يأتي بآية لكافية إلا بإذن الله. Ganta Alla dunya ban. إلا بإذن الله. Ganta Alla nga dunya. Alla nta tanduyo. فإذا جاء أمر الله. Gelle Alla finu ngana arti ɲamariyenga. قضي بالحق. Tongun na kiti, ina kiti na kati tongan. وخسر هنالك المبطلون. Non ɲeni kafir no bononi yemunga ina perri ken dingirai na hasunta i maxa kita. الله الذي. Alla ni tunganga xadi. جعل لكم الأنعام. A ga da kara ho mun ɲa xa dangani. لتركبوا منها. Pour xa na seti kama مثل الإبل, gonyo gome aro sinun da haru, a da kuɲa xa na seti kama. ومنها تأكلون. Hono xa na kuɲi gana gonyo gomondo nanunga aro jagondo sugo xa na kuɲi gana. ولكم فيها منافع. Mun na hatana wa xa dangani a gani ni xatunu mini aro na i gujanu kunni golyalle ma xa da intuku. ولتبلغوا عليها حاجة. A xa na kiɲe ti daba nuku kamma xa hajunga. في صدوركم. Haju kibe a xa giji mun noxo nan na likkungutu an na saxa kamma an da daga an paju kiga noxo be an da daga nungani. وعليها. Awa daba nuku kamma. وعلى الفلك تحملون. Ado hurun kamma i ga ligindini, huru kukunni i ga ligindini likku xoronga i wutu batonu kuku nan ni wari. Ujine tono dana yan xararni. ويريكم آياته. Ena Alla wa xa warini kafinunga harsa di hibi ga koy nante Alla ni bane Alla fofo danga xa tongoni tayde. فأي آيات الله. Ku kafini benu ga di ko kundo taxiro sosana a kundo ga da ku benu ko yar horu benu ga nte kunne ku kan kafino nganu. تنكرون. Xa ga Alla wa ken na karni, Alla wa na karni. Sere su nta na kari Alla na dabanu ku benu go maxa sasa kun laqe ke kun kumba yogo maxa. Kinga dabanu ku benu go maxa kun. Alla do kafini kun Alla kun na karni nte Alla ma ku da bari. Ujino tonu wa, yani awa baton kam manki ngana mesele muta ngana hita jindi. Sokko na ke murxan. Ama fam. Alla, ha? Kela sabante de. Ha? Ke hay kunna ngana ke, ngana ke lampa kunna ngana taxundi jin, jin. La batterie men, batterie. Yo. Batterie men. A baton bay kina hay kina ma, ma. Ya ko baton wa qaso nga terna no wala nta kine xepo. Hay. Anda sano ku golle de. Kalla da ku su ko wali de barni mo goncu heren ku. To ma ya, aga yalla non su di. Ya le kursi re kinga. Wala juma ngam ken bato ken. Avion nga ngada bato no di ke ma ngam pembe. Helicoptère ni cami ya kan na kam. Wala. Kumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ngana pare ina kunyura le kuta. An na sima hara duna su a girindi. Wala a mari. An na sima ita su ga me kama, kama, kama. O komben. Ken Allah da fa ayyi ayati Allah, Allah da kan kafino tunkiruna xa Allah na karin. A wa na ken ga ben ko na Rahman sura noxon di. Aha. أفلم يسيروا. Nge de xa kun ma tere ba Makkanko, في الأرض. Xa ma tere ɲi ke kamma ba, walla an ken terin kana, ma tere ɲi ke kamma ba. فينظروا كيف كان. A ga na n payindi كيف كان عاقبة الذين. عاقبة الذين. Soron lagaru ɲa kan moxo من قبلهم, i kulliyen kane. Makkanko kuriyen kane. Soro benu ga bugu Makkankon kane. I lagaru ɲa kan moxo i ga kahiraxu. كانوا أكثر منهم. Kun ɲa ɲi honpo gabe ŋa, ya gaben nan kota xa kun ŋa, ya gaben ni, jaman gabe, وأشد قوة. وأشد قوة. Ya semben xote ni tage moxo ɲimme noxon. وآثارا في الأرض. A ro battu benu ga toxo ɲi yan kamma, hay. Firawuna soron kombo, hay, i ga konde, hay, na ɲi ke yan kamma. Soro karagi sikki, a ga ra ke tunkini, me a ga ra da gonda mallagana. An ga ta xe banige. Makkanko ngungu xa kor, i ra nta, i ra ma hoho taga, Makka ma hoho taga. Nta nda hari ga ɲa Alkaba tagana, i xalisi ɲan konto. Maxa ma wari. Hijiri Ismaila na mugu Alkaba noxondi kundu. A sabon kita Makkanko miskina way. Ta pasu ma yukuma. Ne liwon taw kenta, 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 Ismaila. Ha? Ken bakadi. I ga hijiri Ismaila di ho na ho bugandi, ho na ho bugandi. Ho na ho bugandi. I ri kitu ko me na dawra moxo moxo. Nabillahi Ismaila ga ra foundation ke tawo no ko be kun kon dadiya. O si ga ra kenca ga ra kasi be kiri i ro bugaya. Ha? Alkaba bana kote ya. Ku ga kompo ata kana nyen ka mangani wa ta. Makkanko no ku koni sembendini. Yan sembendiya? Ha? Ken baga de Allah kiya ko nan ta kaga ke daka daka be. Nene ke na xalle. Ha, وأشد قوة. An ga na haro gandin kompa ken ba i ga na golle de bari, i ga na golle de bari, an ga na kompente walla an na ken pa i ga na Qur'an cigindi. La ilaha illallah. وآثارا في الأرض. A ro battu ɲiyen kamma. فما أغنى عنهم. Ken ma hoho kari bakiya. Kun coro do ken da gadda gero ken cembe xore kun Makkanko kuren kare. ما كانوا يكسبون. ما كانوا يكسبون. I ga ɲi kebe su kitira golla ma hoho antu baki kamma. Yan xata ngari ma ho siriya. Harba. Harba. فلما جاءتهم رسلهم. Bire kebe i faru ngari katiya. بالبينات. Iyo dalilu xollu ngari katiya. فرحوا بما عندهم. Bisma Qur'an. Aha. I xusa ɲaxali ti kebe i kun maxa. من العلم. Tuwaxu be ma i to ku a sekun. O ku ra xenta nabi yin xibar. I ɲaxali ti i xalle kebe gi maxa, tuwaxu kebe gi maxa. Ken baxati i te nabi mun xalle ŋa, i ma dun i ti toxo tolin taxo ti kun ŋa. I da nabi muku garani. وحاق بهم ما Hon ɲankatiya. كانوا به يستهزئون. I ga ni tolin taxo ti kebe a problème ɲanka i kamma de. فلما رأوا بأسنا. Birembe ga do kolla ya ngan katan ngar kita. قالوا. I ti. آمنا بالله. Awa, i to ku tongoni ti Allah yi. وحده. Awa, ken bakati to tongoni ti Allah bane ya. وكفرنا بما كنا به. O ku kafira o di kebe o ga ɲa yi. مشركين. O wa hilla kapenda banti kubeni o kahira o de o jawo kunni garu. A ga nta hosuno. فلم يك ينفعهم إيمانهم. I do ken kota limanan ka umma ho siriya. لما رأوا بأسنا. Bire kebe ga do ko Allah yang katan ngari. Ama ho siriya. سنة الله. Allah la dan bay ke. أي هذه عادة الله. التي. ألا يقبل الإيمان. Ken Allah la dan nan tinta limanan ka wala gana. وقت نزول العذاب. Yangan kata mredi. Inta ni sero sida ken badi anto ngondi nga honana o da ko ganta Yunus surumban. Naam. التي. Sunna kebe. قد خلت في عبادي. Allah sunna kebe ga dangi i komon noxondi. وخسر هنالك الكافرون. Non ɲini kafirun cu perdi no yegda, bonen cu haqeniya no yegda. Sora ke ɲimire. Walla ɲagana Allah ganda golle kira godangan. Insha Allah, wona wal nantaqil, wona ngirndi ila katta tannaxaten do. Tannaxaten do sora bandi Qur'ana mera batundendi. Ina da suratu Fussila. Wa ni benu hay karkarambe de kusun Makkankan coroɲi. I su xote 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 ɲeni. Limanan ka won kamma sirin. Ken bakati, ke sora kuna yan ka fare ma Makka. Ayan konti be ga noxon 54. Wa Allah ɲagana, Allah gana ni wonu dagana. Idan, on daga. بسم الله الرحمن الرحيم. Suratu Fussilat. An ga na mo yati suratu Fussila. Fatan panci yen cora na hinum bogu me siri. Ke sura toxo ni ke. Aya no kusu kitinten. Qur'ana su kitinten. Aya illa na sura duran toxo na su ya. Aya kitinten aya na aya no kulle kulle bangante. Hamim. حم. Allahu a'lam, Allah ni tona nga Hamimu ke hasarenga. تنزيل من الرحمن الرحيم. Yan qawani ki kitabe nangir Rahman ya ar Rahim ya. Nema logon ten kama do nema kharren ten kama. كتاب فصلت. Kitabe yani ke fussilat ayatuhu. آياته. Ida ayanu kusoga ni tu fatan panca wadihatu ahkamu aki tun cusurga su kulle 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 kullende. قرآنا عربيا. Haranga ma arabin kannen kara siri, haranga da arabin kannen ko ngana Qur'an ke kara Allah kitinte. قرآنا عربيا, Qur'an arabin kannen yani. لقوم يعلمون. Soro dangani gatu de hakkile ga sobe ndalla ga nunya kuncure de. بشيرا ونذيرا. Qur'ana ke kuna ari nimisi wasande ɲaxalinde ti mumin dangani arjanna royenga, wa nadhira gongonde kafir na ti imbenga. فأعرض. أكثرهم. أكثرهم. Xa i kumpo gabenga kafir nukun idi karanko i bakkade. فهم لا يسمعون. I kunta dungine amugunu sima qabul lagande terinke be lagande ngara batte imanu kinga. وقالوا. Kafir nun da ke a ko ini nun kamma iti. قلوبنا. في أكنة. في أكنة. Itima maro tumandi wo sondo mun na suta yan gonni. Soxontoyen. مما تدعونا إليه. Ango xelle katta kebe ku sondo wulla ntampa munde. وفي آذاننا وقر. Ken cun da xoto keme, amma o torungar kunus. Gonge nay, suta. Suta ɲeno sondomu ŋa, anta ho ho hamu, anta mu kuimiya. ومن بيننا. Ke ga nta xota wodan, a wona xanga. وبينك حجاب. Barta de ɲeno wodan, hijabu wodan, o ga nta ŋalle me. Aha. فاعمل. Ha. Xalla xota o ya hire. Aha. فاعمل. Iti Muhammadu golli o tumani, an ke nan dume andi nan kamma. إننا عاملون. O ko an duma na gol ɲano o gallen kamma. قل. Muhammad an ken nanti dangani. إنما أنا بشر مثلكم. Nge kunnu nke, nge ne sere fata ganke ne ko xamoxo ŋa. يوحى إلي. Difference be ginna kana ida wahyu ɲa wala kattinga. أنما إلهكم إله واحد. Nanti xa kamanne ŋa kamana banen. فاستقيموا إليه. A ga nan ci katta Allah subhanahu wa ta'ala, a ga nan telengo katta Allah batenga. واستغفروه. A ga na Allah ɲaga xafari ya ɲampaka maxa, Allah ga na yampo maxa. وويل للمشركين. Awa yangan kata ŋa sittatul adab, yangan kata ɲini awa hilla kapawon dangande. الذين لا يؤتون الزكاة. Soro kubinu ganta jakkan kini, kamanenga jakka bo andan malinga, a da do yang, a da do hilla kapawon ɲaka ho dingirai de. وهم بالآخرة هم كافرون. I kunga ti laxara kotanga, e kafira onna woti alxiyama nguta bil ba'si ti wullendo e korosindenga. Ha? Zakata. Yo, ami he. Ami he ronne. An mar zakawat. Tafa, an mar zakawat. Aha. إن الذين آمنوا. Xa soro kubenu ga tongonde ti Allah. وعملوا الصالحات. Tusuru yana dome tongonde no golli sire ya dome. I ga tongonde ti Allah, i ra golli sire ngolli. لهم أجر غير ممنون. Baraju nga kun kamandani inda kumeni ibara, inda kumeni baraju kuyi a dumanten kani. Est-ce que on ta sikere? Akati kiyari. Ni mo maxa. Walla ɲagana Allah ganna kumbane ko jamra. Allah ganna golle kere go dangani. Insha Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala, toxo kebe ga ma ay gana ghafurun. Allah ganna yampo ma ti ken toxoya. O ku, o do o sarano, a do xaramoxono. Qur'ana ke baraki. Allah ganna yan kando kanu, a do muslimin kanu. Allah ganna o tanga, no dinan tanga. Wala mununga gunninga Allah ganna isre hillandi. Allah ganna wali halan curondi. Lana tangiya ti faran qanun farihin mustabsirina bimanillah. Allahumma salli ala rasulillah.